Santo. Ti Apo at Pamumagata kayo. Kita Santo na misa, kita ito'y Martes, may 4 na oktaba, ti Panabungat. Kiraman tayo, ti Karkararag tayo, ti special intention, ken pagyaman, the joys, ken ni Itzel, ulit, ken ti Pamilyana, ni Mayora niya, Hermilia Itchon, ken ti Pamilyana, ni Fe Asorin, ken ti Pamilyana, ni Jonathan, ken Florencia Gabayne, ken ti Pamilyana, ni Daisy Serpilna, ken ti Pamilyana, ni Norma Biholian, ken ti Pamilyana, ken dagiti naayat nga magsubsubaybay, makitang-tanday kada tayo, kada dagiti na santo na misa, dito man ken ti abroad. Kastamod na special na panay karkararag sayo, ti panagwayaway ti kararwa ti Santo Papa tayo ni Pope Francis. Kakabsat ti misteryo ti panabunga, iso ti nangted ti namnama, mangted ti namnama kada tayo, na dantulat ta panagbalay ti, at dantulat ta panangabak. At kamatalit tayo iti Diyos, nang una ni Kristo anak bunga, sapay kumatatarabayan, iniktan na tayo nagta ti namnama, kaya maiktan tayo ti rato, lamang itay-tayo kaya na. Pagbabawian tayo naro dali basbasol tayo, at nagtapan na kaitali tayo magirano, kadali kinasanton ang iskaryo. Sika ana ibaon tapno pa embagan dagiti puso nga agbabawi ako kaasyan na kami. Ako kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asito tugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Ako kaasyan na kami. Ako kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo ibigyan na agnayon. Gloria iti Diyos, ikamatwan, iti ko'y nagkakapya, kadagiti tatawan na imbat ti panagnak na kemdam, ipunan nagdaka, ikanok daka pagrupaman daka daydaya wenda ka agyaman kang ken ka gapuy ti naindaklan agayag mo. Gloria iti Diyos, Diyos
Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Mararap tayo. O Diyos, ented mo kada kami ti pamuspusan, ti panakaisalakan nga imbungat, ipapatay kan panabungad ni Kristo. Kaginayunan kan dayto aparabor mo, tapno da kami. Dayto aparabor mo kada kami, tapno magunod mi, pinapaypay sa away-awaya, katarambatan mintot, sa dilangit, ti panabungad ni Kristo, ako untirag mi. Iso arambatan mi kita dito'y daga. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarigan ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti higana. Amen. May basa na agaw, iti aramid iti apostoles. Iti aldaw ti Pentecostes, tinuna ni Pedro kaligiti Budyo. Ang nga ti amin na tao iti Israel, na awan-wado alayto na Jesus na inalsayo iti krus, kaya pinabalin ti Diyos na ako ken Kristo. Nalilibok lagi kita tao ilinangit da, hindi magkita daytoy. Inunada ken Pedro ken kalagiti apostoles. Anya nga ti aramiden mi kakapsat, simungbat ni Pedro. Agbabawi kayo kalagiti basbasan nyo. Pabunyagan kayo inagan ni Yesu Kristo. Tapno mapakawan ligiti basbasan nyo, ket awaten nyo ito ti Espiritu Santo asalot ti Diyos. Taingkari ti Diyos dito kada kayo, ken kalagiti anak nyo. Kas kamit kalagiti amin nga adda iti dayo. Ngayon, amin nga yaban to ti ako ay Diyos tayo iti sinuna. Adun pa iti sa ni Pedro ako maliknek, apang butubot na kalakwada. Isalakan kayo, isalakan niyo tibagbagiyo iti dusa, na maipatay ko itlay ko yung managdatlake sa kaputukan. Ado kadakwada tinamati iti sa una, ket nabunyagan da. Iti day tangal daw, at talo aribo tinainayot kadakwada. Inaramat dati tiyempuda ang nagsusulo kalagiti apostoles. Nakikadkalwada kadakwada. Nagkakapanganda iti tinapay, ket nagmaymaysada iti panagkalaran. Isa o ti ako. Pagyaman ti Diyos. Napno ti daga iti balbali ng ayan ti ako. Nakano nagagay ang balbali ng ayan ti ako. Nanintes ti sa o ti ako, mapagtalka na iti amin aramid na. Ayaten natin kinalinteg ken justisya, napno ti daga iti balbali ng ayan na. Nakano nagagay ang balbali ng ayan ti ako. Saluwadan ti Apo, dagit ang buteng kanikuana. When, saluwadan na, dagit ang talek, iti balbaling ayat na. Iti patay, isa lang ang naida. Iti tiyempo ti bisi, di na ipalubos ang matay da. Nakano nagagay ang balbali ng ayan ti ako. Isa adto ti Apo, pinagnaman tayo. Isut, imangtunang ken mangsalaklit kada tayo. O Apo, at na kumakada kami tinig balwali mo ayat mo. Kas kaagdati ng namang ken. Nakano nagagay ang balbali ng ayan ti ako. Denggentay Itibet ti ako. Umay lang kayo. Umasidek kay amin ket rambakan kayo. Iawat ken ayat ti ako.
suyo. Engken tay titibet Tiapon pa pumakata kayo. Kasama kita. Iban na kayo waladawag pinasantuan nga ebanghelyo kasing surat ni San Juan. Gloria ti may pakaikin ang kawa. Nagbati ni Maria nga agsangsangit iti roar pitanen. Idi madama nga agsangsangit nagdumog at hindi ta iti uned pitanen. Ket nakita na ti dua lalaki nga angheles ang nakapuraw nga agtugtugaw iti diso ang nakaikabilan idi ti bangkay ni Jesus. At dati may sa ti ulwanan ken ti sabali iti sa kaanan. Babae sinaludsod da apay nga agsangsangit ka. Timpanaw dati apo. Ket jak ammo tinanikabilan dati kuana insongbat na. Idi na sa unan daytoy timmalyaw ket nakita na ni Jesus nagtaktak sa jay. Ngem di na nailasin. Babae sinaludsod ni Jesus apay nga agsangsangit ka siya sino ti sapsapulen. Timpadarog ni Maria nga iso ti hardinero ket kinunana ken kuana. Apo no sikat tinangipanaw ken kuana ibagaman tinangikabilam ten nakalaen. Maria kinuna ni Jesus, simmango ni Maria kinunana ken kuana iti Hebreo. Raboni kayat na asawen maestro. Inak iggaman tajakpay nagsubli ken ama kinuna ni Jesus. Ngamin kay baga kadagiti kakabsat mo nga agsubli adto iti ama nga ama yumet. Ti Diyos ko a Diyos yumet. Napanagpadamag ni Maria Magdalena kadagiti adalan. Nakita na ni Jesus, nakita na ti Apo. Timbaga na pa iti insao ti Apo ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Gloria ti may pakaikin ka, O Kristo. Ito iti may nga recorded na appearance panagparang ni Apo Jesus na naka-record. Ito'y ebanghelyo tayo. Ni Apo Santa Maria ko na tayo hindi sabot-sabot nga nagbibinang sa agan dati sabong ti magumbilya. Magtintingig mo ta Maria ta, magugar sa amo na kita nakabagkan. Kaya hindi ko na tayo ijayan ngayon, presupos tayo na team mo na nga nagparaan ni Apo Jesus dinabunga ni inanan. No, maan nga recorded, amoy ni Maria Apo Santa Maria na uli mo ka nagtagtagayan na masapol nga iwarwara dawag tiragsak na. No, naragsak dirit na namin na mga sapol na ibang kuya sa lupod-pod o dirit na ang masapol na iwara dawag nakaslakan niya yung magagduman na pangalag pakulot kung masapol kailangan i-post na kung aglay na dalit itis feeling blessed ko nang magdibalayo na libaro nga lugan mo ko kada doon mag-comment utang mo ni Maria na iwara-wara dawag ng tanap mo di puso ng tira ko aanin nga masapol ni iwara dawag na sira na puso na sa mula ti aramid tayo nung nagtrabaho ka na si Dadalos na si Sasayaat na napunuan rag o kamo masapol na pa iwara dawag nga hamong pa di padamag na apo di parokya dito choki karutan apo dami di ko siya hindi siya pipaharis ko siya ko makaarak naala tayo dito nandun na ulit yung bragong mo na ulit na pamatin ni Maria lang yung maradawa kita tada pala nagladingit ni Maria na ni Maria nga na inana niya Maria Magdalena na ito, ikadwada. Napanditan na, idinagtalay ka na naman, ang napinakita. Hindi nakita lang na nakaluhat. Nakita lang di lupot, imbaga na rin yung anghel. Ngayon siya sa pulan. Ni Maria nagbati pa lang yung kita ng David Bro kada pa. Ay nagitira ng katablan na nagbati at sangsangit. Nagparang niya po Jesus Timpana, sinusap sa pulan. Nanglod na yung boses, Rabuni kunanan. Na itimungkan na ibosesan na isuna dahil ko yung kunana rabunay kunana kahit nanti umarakot nga naghanak ko sa dito tagapay na pankin ni ama na itimungkan na ibosesan na isuna dahil ko yun kunana hindi pa anak ka sa dito tagapay na pankin ni ama kunana isuna dahil ko yun yung muna recorded na appearance
right after the tomb. Ijay kalpasan di ijay panchong jay minaganan di tanan. Kalpasan di tanan dito yung mga recorded na panagparang na pinagparparang ulitin tayo. Haan na nagungan ni Apo Isos. Ikadadakilan na pamanid na so di pa nagparparang. Ibig-explain tayo na di pamanid na nagungan. Di pa nagparparangan. Anya ikadadakilan na kadakdalan na pamanid na kanya di nagparang isunan, nagparparangan. Anya magti-witness niya tinaramid na witness. Dagiti adalan. Nya pinaramid dan intendang itibiyagdan. Uray numatay dan haandan na nag-give up. Ni Pedro nga agdwa-dwa. Ni Tomas nga agdwa-dwa. Ni Pedro nga nang talikod. Ni Judas ka by that time na paano nagbagkilang ka nagbabanging di jay inaramid na. Isudan, dito na Santiago, Juan, amin-amin nga adalan ng Andres, napandan inwaragawagon. Kano ko man, haan nga nagparang ni Apo Isos, na hanggang nakita ni Apo Isos, apay nga agsakripisyo da, apay, di na pala nag-ganyan na, apay nga naupay, apay lang maapay nga hindi pa ka nagparparang. Kinadvice ko na Pedro kada pa, handa pa nakita na ito. Nagsubli na nga na pa nagkalat nung nakita na nga nag-naiyada nung. Iso na na ito na dan. Iso na yayan. Hindi narinatan na nagparangan na pandan. Nakita na siya. In witness na imbalik na nagigiyagdan. Haandan nga in give up na patpatigan dati pa nakita na nag-Kristo na nagparangan. So dahil ito dan gibiyagdan. Kano mo man na inuulbog na ito. Apay kailangan mo pang sakripisyo ti kinaulbog. Apay nga mo tabagin iti kinaulbog. Apay nga witness ka ti kinaulbog. Kita tadi umuna nga maibasa ni Pedro nagsao ka dali ti udyo kunana. Kunana kino ni Pedro amweng nga ti amin na tao ti Israel. Kunana naawan duwa daytoy na ti Jesus nga ilang sayo ti cross pinagbalin ti Diyos na Apo ken Kristo. Yan lang sayo nagbalin na Apo ken Kristo kung nadali ti udyo. Anya nga ro karong pangaramitan pabunyagan kayo at babawi kayo ti basbaso iyo. Nung gapuman kan atag dito ito, siyempre dinmakkelan ka kini ako Diyos, dinmakkelan hindi pamati ka, handa na agil akil kita luma. Nung ado ako na natin, manoribo de jay na inayong. Pero ang babawi di bason pagpunyagan kayo, awatin yung itong espiritu, that is confirmation. Awatin yung itong espiritu, mga bunyagan kayo, kung mapaligdagan ko man, magpuntarma kayo. Dahil yung tirasok na kuna ng simurot lang. Jadi di adalan na ginagmayang na noong American tayo datayon nga tatang panahon ng Maidan binunyagan na tayo naidakkelan tayo mga pamati lumunad lumate no hantay mga adalan hantay marina hindi pa nabunga ni Kristo pasla agbalin na rutinary narito ngay nambakan tayo pa nabunga nagsubli tayo mo dati ng baso urayon tayo tumanan Christmas tumanan Orayon tayo tumana aging ganang pikas lang ay tayo normal lang kabuta ram-rambakan tayo ibibiyag tayo dahil no ang kumaa tunggal panagung ay tunggal rambakan tayo may sa data panagungan may sa kumamot ang panagbabawi panangkarkarigatan panagsanto may panangkarkarigatan panangpalintag tibia nung nag-design pa ilaan niya ram-rambakan tayo makimismisa tayo awang magkarigali tayo magbalbali nayanakak na chismusan natin baybay amon makimisa aklat ka nayanakak na ulbugan natin baybay amon sumarot di bunga di panabunga matay tayo idaan nga hinatakot tao na bumungar di parunga at dalat ka lang naman buhay lang kayo kung bakit tayo mabalin tayo kan balbali haan na galit tayo bigla na galit ka banban mga at dalat ka na balbali aging katatan, hindi kayo trabaho tayo, hindi kayo panunod tayo, hindi pa ila maiday-dayaw, hindi pa ila bagbagi tayo. Ano pa, nundot ka magbarbagi. Awang mo ni Apo Diyos, hindi kayo trabaho tayo. Mala. Awang mo ni Apo Diyos, hindi sakripisyo tayo. Alam ko amin ko mga karamidan tayo, ato, rinaan tayo kay ayat ni Diyos, ayan na sakripisyo. Alam ko magyagasawa, kaya aging inanos kayo, ang dangarong ayat ilan. Ang pinagsasakripisyo tayo para sa ito, ang damang din Kristo nga na bunga, na iso kita kaligagayan tayo.
Pero di level ti pa nagtrabaho ka. Ang dapat na level nga, aga-apa, agjijinismis, agbibig na da, kararabawan na paman, among pa ito pamati na daytan ka. Pinadayaw. Dede siya ko, siya ti kasi katatimod man, picturong tarupang ka kuso mo no sindo ang light. Jadi ti kasla ko tari gagayon tayo dito kumati kasla bunga na ti panabunga ni Kristo. Dili pa nagbalbali. Iwagas ti panagbiya, iwagas ti panagtrabaho, iwagas ti panagbiyahin. Maka pa nagbalbali kita ti ko na tayo bunga ti panagor. Kuna nangarod we are Easter people. Tattao na tayo ni Kristo nga nagunga. Kung nagiwagas tayo ka, daan pa ila, datay pa ila maiday kaya, natay pa ila, Kristo day ka. Di tayo pa ila ang mamakawan, di pala nagunga, di pa makawang kanya, natay pa ila, Kristo day ka. Tangsit pa ila, datay pa ila may pagpadayaw, natay pa ila, Kristo day ka. Nung nagungar ka ang isunan ti maiday ka. Awatan kat apo dagiti daton mi kanigisidong ti pangalaknib mo masalimet-metan mi kuman dagiti tinalpas mo nga intet dat magunod minto dagiti agnanayon a pamagasat mo gapo ken Kristo nga apo mi. Di apo adda kumakata kayo. Sa kumamet Kita kayo dagita puspuso yo. Adalan sa kalay Pagyaman tayo iti apo at Dios tayo. may kariket rumbe. Pugno na yung may karigat rumbeng anong migat patay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmiamo dagiti pakaidaydayawam yung nanuruna-una iti daytoy nga aldaw. Apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo di pudno a kordero ang mangitkat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day di papatay na pinarmet na ti papatay mi. Ket babaan day di panagungag na insubli na ti biyag kada kami. Anan sata agrat ko ti sangalubungan iti pan nakapuno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungag. Ket dagiti amin na ehersito dagiti angheles ikanta dati imno ti pan nakaidaydayo mo ket kunada ati at sarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na Pasko. Langit ken daga muda pagkayawam, usana iti kamatuan. Magaydayaw ti umay tinatag ti Apo, usana iti kamatuan. Pudno unay apo abika kinasanto ket si katigubuayan ti amin at kinasanto. Dawaten minaro ti paay mo ta espiritu mamang kasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami abagi kanidara ni apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagi nga tapno agtutuok nanala iti tinapay. Nagyaman ken ka, pinispisi na, sana intet, talagay disipulos na, ket kinunana, alain nyo, at mga kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagit, iso may yawat to, o may paay kada kayo.
Kastamag akal pasanday di pa nang rabiida na nalay tikalis, nagyaman maningkan ka. Sana indad ka naging disipulos na kat kinunana. Alarin nyo, katuminong kay aning itiday ito, kaday tikalis tidara. Dara di baro, kinagnanayon na tulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kada giti ado at tao. Tapno mapakawan na giti kasbasol. Aramidan nyo da ito, pangilag lagit yun. Ti misteryo ti pamati. Pagkain itus menken ka panaguna, inakami sa laban, sikaran lubot sa ano. Iti ngarot pa nang ilagit may kapatay kan panaguma ni Kristo idatong ni dan kaapo ti tinapay ti biyagyan ti kalis ti panakaisalatan. Agyaman kamken kata impaay mo ama ikari kami nga darito'y saklang mo katag serbi kang kenta. Dawatin may apo tada kami ang makirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkay saan na kang kumaki Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na ti sa ngalubungan. Kat parayrayang kayat na anagusan. Laglagi pang met ni Francisco a Santo Papa mi. Ni Marulo nga arsobispo mi dali ti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pahiapo dali ti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasi. Awaten kan ida iti sidong karanyag mga pagkakitaan daken kay kirupan rupa. Dawaten mi ako tay paay mo met kakaasim kada kami. Aramidam ko maamay karitam amin iti agnanayon abyan. Kat magirangag kam to. Kaya naingasatan na Birhen Maria nga ingati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dari tinagasat na apostoles. Kaya dari ti amin na sa santo. Isuda ang nakaputno ang nagserbikan ka dito'y kada. Magikadwa kang tukad magkadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo ititimpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken tama na kabalin na ama kaya amin adayaw ken gloria ikagnanayon na awan ti indana. Amen. Hintay umararap iti ama, katwagod tayo iti kararag na ibisuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ganda sa dilangit, nagaydayaw kumaninagan mo, durunay kumati pagariam, matunggal kumaninakay mo, itigalaga ka sa dilangit. Ititayang talakang ganda, ituloy itikadanin pagkailahin ng daw, pakawalan ka itibasol niya kas niya pamakawan ni, kalagipin ang basol na kami. Inahamit kaybayaan mo ang loob sinisod sa sama ng mga kaitidaan. Gawasin di kan kaapo tayo salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan ni. Idam kada si aayat ti kapya kadagiti altaw ni. At babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon pumalain, iti basol mailil si kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di palang ururay ni ti ginadasatan ng namain ni. Ganiti ay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Makukuang tinuray ng panakabalikin daya o nananayon na dito sa O ako mi ang Hesus Kristo kinunang kada iti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan niya kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol ni tiningningan? Durikat ti pamamati ti iglesia mo. Katkas mayan nurot iti pagayatan, ipaay mo kada si aasi dan kuana. Ti kapya ken panagkay kaysa si kanagbiya ken agari. Itak nanayon na awan ti indana. Ti kapya ti apo ang tanayon kumaganda. basta kumanit yan. Ipaay tayo ti kapya itong talmay sa kada ti kapya. Pero Diyos sa may kakalitibas-basol tinubo, asya na kami. Pero Diyos sa may kakalitibas-basol tinubo, asya na kami. Pero Diyos sa may kakalitibas-basol tinubo, idem kadakang tikapya. Katoy ni Apo Jesus, Cordero de Dios sa mangikat kada iti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy kadayana. Ako siya may kalimong ay kakana, ay may salat sa kawang kanipatun.
Asim telayatu Ipaay mo kad ako at ipanangawag mi sakramento ti anak mo. Dalusan na kami kadagiti basbasol mi ti kalabay sa tiempo ket pagbalinan na kami ang baro a parsuata po ken Apo Hesus Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari kan ka itimpo yung Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan piingganan. Amen. Ti Apo handa po makakayo. Amen. Ito na kayo ti manakaw ti Dios, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ang basa ng Santo na Misa, yung tayo ti kapya ti Apo, Alleluia, Alleluia. Amen. Alleluia. Alleluia. Parindumin tayo. Tam si